Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang, maluhod kita para sa prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, pray for us. Orasyo Imperata, pamibi, laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, linog asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ansa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Pamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Pamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Pamigbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigbi mo kami. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Sa liwa, Diyos Marina aga sa Indugabos mga tugang, ngunyan Sabado sa ika-15 semana sa ordinaryong panahon. Idulot niya ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intent. Espesyal man nakahagadan kang Robles family, asin man for recovery of Johnny Seya, kahagadan ni Henry Seya. Sa kapahingaloan kan mga kalag, kay Froilan asin Konsolasyon, kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Angela, kan FNS Velasco. Jose, ni Nilfali and family. Elena, kan sa iyang pamilya. Evelina, ni Filipina Navares. Alex, kahagadan ni Meg Los Baños. Aster, asin Evangelino, kan Reganit family. Edward, kan De Lima family. Maria Evig, ni Mr. and Mrs. Ariel Asis. Sa kalag ni Mark Philip and Lilia, kan Mangampo family. Sa kalag ni Antonio Jr., Maximino and Olympia, kan Berses family. Kay Aquilina, ni Dari and Giselle Dacanay and family. Kay Leticia, kang Berses family. Kay Zoe and Adan, kahagadan ni Ham. Kay Jose Sr. asin Luz Biminda, kahagadan ni Regina Logronio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Mag-awit asin magpasalamat, magsama asin mag-omaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsama asin mag-omaw sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. An sa tuyang Kristiyanong pagtubod, nagtutok do sa tuya kan marhay na valores. Tinatawan kita nin giya kung paano mabuhay oro aldaw. Kadaklan na beses nasusunod ta ini, pero igwang mga pagkakataon na nahuhulog kita sa pagkukulang, pagkakasala. Kaya po nanta sa pag-ako kan mga pagkakataon na ini, maghagad min kapatawadan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles at Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos, na nagpapahiling kan liwanag nin sa imong katotoohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod, na idtong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin idtong mga angay digdi, sunodon. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon yato ang enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Herakman kan mga nag-iisip nin kasaalan, asin nagmumukna sa saindang higdaan nin karaatan. Pagkaagang amay ginigibo ninda, huli ta may kapangyarihan an sa indang mga kamot. Naaara sinda sa mga kabaasan, inaagaw ninda. Sa mga harong, kinukuan ninda. An kagharong, dinadaya ninda kan sa iyang harong. An kapwa-tawo kan sa iyang pamana. Kaya iyo ini ang sabi nin kagurangnan, nag-iisip ako sa kapag-arakian na ininin karatan, na dainin ikakalikay ang sa indong liog. Dain na kamo maglalakaw sa kapabaw-abawan, huli tamaraot na gayo ang panahon na iyan. Sa aldaw na iyan, pag-uulog-ulogon kamo, aawitan kamo nin awit sa gadan, asin mahinanakit kamo. Napahamak ng gad kita, liniwat an kahirasan nin sa tuyang banwaan. Hinarali sa to ang mga kabaasan, asin binaranga sa mga nakabihag sa to. Kaya dainin nin matao sa indo nin kahirasan, sa kasararoan nin kagurangnan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. Ta daw tayaon ka sa harayo kagurangnan. Ta daw ta nagtatago ka kun kami na sa kahorasaan. An mga maraot nagpapasakit sa mga dukha, asin dinadakop sa siod nin sa indang mga padaya. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. An maraot minaumaw kan kamauotan nin sa iyang puso. An maarao na tawo naglalanghad sa Diyos. Sa iyang kapabaw-abawan, dai siya naghahanap sa Diyos. Mayo ang Diyos sa iyang mga pag-isip. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. Nahihiling mo ini, haros namasdan mo ang kahorasaan, asin kasakitan, tanganing masudya sindakan sa imong kamot. Kaya sa imo, minapaampon ang dukha, ikaan paalawan kan mga dainanin magurang. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagluwas sa sinagoga, ang mga Fariseyo nag-isip kung sa anong paagi ikakapagadan ninda si Jesus. Ini naisihan ni Jesus, kaya naghali siya duman. Sinunod siya nindakol na mga tawo, sindagabos sa iyang binulong asin pinatanidan na dai ipag-usip. Digdi na utob ang sinabi ni Propeta Isaías, hilngaan sa kong sorogoon, sa kong pinili, sa kong namumutan, sa kong padangat.
Itatao ko sa iya ang sakong espiritu, tanganing ang katanosan, irukyaw sa mga banwaan. Dai makikiiwal, dai makurahaw, dai maribok sa mga tinampo, dai mabari kan kawayan na pasa, dai maparong kan mitsa nin nag-aaso, sagkod na manggana sa katanosan. Siya ang paglaom kan mga banwaan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kung dai po kita nagugustuhan o nauuyunan kan ibang tao, o kung minsan kinakalaban ninda kita, ano po ang enot na pagmati asin ginigibo? Nadungog tadigdi sa Ebanghelyo na si Jesus, siya mismo, naka-experience na pigsasabat nin mga oposisyon, nin pagkontra, hali sa mga Fariseyo. Ano po ang simbag kan kagurangnan sa sainda? What do we learn from Jesus in responding to such situations? Balikan ta po ang sinasabi ni San Mateo. Ini pong mga Fariseyo, nag-iisip po sinda na ipagadan ang kagurangnan. Sa anong rason? Enot, natatakot sinda sa mga radikal na katukduan ni Jesus. Kakaibang mga katukduan, da ininda maako. Ikaduwa, ang mga milagro na ginigibo ni Jesus, da imaninda mahiling na hali sa tawo, da ininda kayang marurip ang kabatiran ni Jesus. Iba man siyang mag-isip kumpara sa iba. Kaya, tanganing mapundo na siya, maray pa, ipagadan. Pero magayon ang simbag kan kagurangnan digdi sa pagtatangka sa iyang buhay, dahil niya po inisinabat nin kaanggutan. Ang kaanggutan kan kapwa, da ipigsasabat nin pareho. Ni nagkurahaw nga ni si Jesus sa iyang ama sa langit, takon pwede pa sa natibaad nagsabi si Jesus, Ama ko, pauranin na nin kalayo ang mga tawong ini. Dahil niya po ginibo iyan. Imbis ang ginibo, nagsibog, dangan naghali duman, binayaan ang tahaw kan kariribukan. Bako dahil natatakot si Jesus, kundi dahil iyo ini ang kadunungan kan pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos. Jesus obeys His Father and so steps back, gets away from the experience of opposition. He knows that His hour has not yet come. And He also knows that He is here to fulfill not His own will, but the will of the Father. Mga tugang kita man po, sa kadakol na beses nagaatubang man sa oposisyon, kritisismo kan mga tao. Nakakadangog po kita nin mga malain, manungod sa tuya, hali sa ibang tawong mga nakapalibot sa to. Kung minsan nakakamati kita na pigrarayuan kita ninda, o kung minsan da ininda na uuyunan ang sa tuyang mga desisyon, mga tinataram. Sa kadakol pong beses na nangyayari ini sa tuya, pirang beses man daw po kitang natitintaran na simbagon nin kaanggutan ang kaanggutan, kagurangnan pakalayuhin na ang mga tawong ini, daing data. Pirang beses man daw na nagkakalakagaan sa tuyang puso sa pag-isip nin maraot sa mga nanraraot sa to. Normal po ini, the emotion of anger is also God's gift to us. Dailang madara sa pagkakasala, sa pangkulog, panraraot man kan kapwa. Today, in the gospel, Jesus shows us a different path. He shows us that the fire of anger can be quenched by love, by humility, by stepping away. He shows us that humility is not about being passive. Bako pong kaluyahan ang pagsibog, bako iyan pagdulag. Rather, it is about being strong in our resolve. Bako ang sadiri kong kabutan, kundi ang kabutan kan sa kuyang ama.
not only in the convenient and easy times, but more importantly, in the face of adversity. Digdi sa kadipisilan, nasusukol lugod, kung kaya kong panindugan ang sakuyang pagsunod sa mahal na Diyos. Arog kaini ang katukduan ni Jesus. This is His path. Sabi nga ni sa propesiya, sa katapusan kaining ebanghelyo, dais siya makikiiwal ni makurahaw. Magayon po ang imaheng ini. This is the image of the suffering servant that Isaiah speaks about in his prophecies. Ini ang imahe ni Jesus bilang Diyos na mabuot, mahihirakon, bakong matumang, nagdigdi siya tanganing magbulong asin magligtas. That's His mission. Nagdigdi siya tanganing magtaong paglaom, dangan husayon, pakarhayon ang gabos, bakong manraot. Ini po ang imbitasyon kan ebanghelyo ngunya na aldaw. Lugod kita man maisabuhay ta po ang kapakumbabaan, ining kabuotan, ining pagsarig sa Diyos sa oral daw na enkwentro ta sa satuyang kapwa. This is a challenge for us that in the midst of opposition, of criticism, di po kita magsimbag nin kaanggotan sa kaanggotan, kundi nin pagkamuot. Kung si Jesus nagsibog hali sa mga tao, huli ta nagtitiwala siya sa Diyos Ama na kasurog niya, daiman po lugod kita matakot na sa lambang pagsibog ta, nadadaog kita. Kundi sa lambang pagsibog, nagpapakumbaba, nagkukusog buot, dahil yaon ang Diyos sa tuyang kasurog. Susurugon man kita kan mahal na Diyos. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan hilnga ang mga atang kan namimibing simbahan, asin sa pagpakinabang na ini itugot mo sa mga nagtutubod, ang pagtalubo sa kabanalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli kan namumutan mong aking si Yesu Kristo, ang sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos. Sinugo mong paraligtas asin para tubos para sa mo, nanilaman sa bagsik kan Espiritu Santo, asin namundag sa Birhen. Sa pag-utob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupas siya sa asin pinapasakitan, tanganing daugon ang kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya, kaiba kan Angeles sa Sin Santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi,
Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora del Carmen, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si Profeta Elias na nagsiselebrar kan sa iyang piyesta, asin kan gabos na santos na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihinguwan na magibuta arual daw ang kabutan kan Diyos Ama. Mamibi kita sa iya sa mga tataramo na itinukdo kan aki niya. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit,
Ansa mong kakanon sa aral daw, itaom mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkeherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, mabuot, mahuyo, nagpapasakop sa kabutan kan Ama. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas,
na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. What has passed our lips as we go forward, may we receive and be with you. That what has been given to us in God, may be our healing. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, namantang ang mga atang na inako mi, huli kan pakisumaro sa misteryo, magtalubo lugod ang bunga kan samong kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilos tuos, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genetrix. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum efficiem reretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Birhen Maria, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa pagsunod kan kabutan kan Diyos. Salamat sa Diyos.